Berembe-berembe kepinter tematuhang, nggih. Ndaq sampe leq sekeq bale tao teperenggo. Due telu makruh hukum. Sekeq bale makruh hukum. Lain kamar. Lamun sekeq kamar tao teperenggo senine due telu, siq pinter laloq tesaq matuhang, wah mauq ilmun buit bebek, preman bebek, umpame siq cepet matuhang, laguq lamun sekeq kamar tao nie uleq tengaq tu. Senine uleq kiri, uleq kanan. Hukumnya haram. Jadi ingat niki, haram hukum. Kembeq pun haram hukum? Menjaga perasaan. Kan bareh tentu araq jari pemain, araq jari penonton. Dengan mate diriq, dengan minum racun. Pi yadi isuq mun di dalem nerake jahanam siapang racun ni entonon selaeq-laeq. Lemaq, Bapak Ibu, leq sorge, care lemaq ndeq naraq saling talon atean. Bekeq model ndeq tegilir. Nah, itu bedanya. Ya beda. Leq dunie tegilir, saq mauq nikmat saq nipin giliran. Saq ndeq mauq giliran nongaq nangis. Hayalan dapet gawe betul. Iya, besaq panteng kenyang terus. Ih, panas. Pengantenan bilang malem, kan araq dengan yaq dait isiq hadas gede, hadas beleq. Ndaraq najis mughalazah, mutawasitah, mukhafafah. Nggih. Dengan pengantenan ndeq perlu mandi junub. Penganten lonto-lonto. Nggih. Ndeq naraq KB tu. Ndeq perlu be-KB, ndaraq dengan ni bebijan, ndaraq dengan ni betian, ndaraq dengan ni nganak. Enggaq tegawe pengantenan lonto-lonto. Pade basen, kanyan-kanyan. Nah, kalau ditanya, mbe sempurnan manusie siq malaekat? Napi jawabanne? Manusie. Napi buktin? Makhluk paling sempurna, paling mulie, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, malaekat apa jin Nabi Muhammad? Manusie. Ie buktin manusie paling jeneng, paling paut, paling sempurna. Nggih. Coba sila dalam Quran. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Setui jatin malik Allah Taala setelah bersumpah di awalnya itu. Ie jelasang. Setui jatin manusie sepinang dalam bentuk saq paling jeneng, paling paut, paling solah, paling lengkap. Nggih. Di antara saq pengitan niki, jamaah, di bon dunie atau saq irup niki. Makhluk saq paling jeneng napi? Manusie. Coba dibuktian. Saq paut besongkoq manusie, saq paut beselana manusie, saq paut bekacamata manusie, saq paut berjas bejubah manusie. Coba ngebembeq bekacamata. Meong beselana, sampi bejubah. Oh, dini lucu. Nggih. Kembeq empuk maraq nike kejeneng manusie tepinaq siq Allah Taala, karena ie entoloq leq taoq saq paling solah. Itulah surge Deside Allah Taala. Nggih, amin. Laguq mangkin tiang ngiring pelungguh diskusiang berembe enten saq tame surge. Lamun ndeq meno jaq, ثم رددناه أسفل سافلين. Ndeq meno kejeneng paut manusie, apuq ie olo leq taoq paling solah menurut Taala, jari api nerake. Ui, gila. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير، kecuali saq leq bon dunie, manusie beriman ojok Allah Taala, ikuti aturan Neneq di bawon dunie kenan amalus shalihat. فلهم أجر غير ممنون. Maka manusie menike ie entoloq leq taoq takaq saq أجر غير ممنون, paica nikmat saq ndeqne engkah-engkah. Napi kenan? Kembali, piran pok irup jari dalem tian inaq, demen wah lengkap potongan tenggih di dalem tian inaq, terakhir tepinaqang penando. Penando laki, penando bini. Paling murin tepi anu, ibu. Juluan ulu, juluan ime nae. Paling murin penando. Penando laki, penando bini. Ye paling murin pina. Demen wah lengkap, barulah toloang nyawe. Baru toloang nyawe. Pira jari kelaiq nika? Tanda sejelo pertama jari nutfah. Berubah jari darah, tanda sejelo. Berubah jari mudghah daging, tanda se, demi lengkap potongan manusia, boneka kecil dalam perut ibu. Nah, pira jari neno? 120 jelo, pira bulan jari? 4 bulan jari. Nggih. Baru toloang nyawe. Coba, mangkin jaq pedas ibu-ibu. Pira empoq nguit bijan? Nah, baru jawaban. Ye tu nirup dengan empoq nguit, ye tu toloang nyawe. Nggih, proses awal barang mati doang. Nutfah barang mati. Alakah barang mati. Nggih, daging barang mati. Demen toloang nyawe, rage awak niki baru nirup. Nah, sampailah mangkin pelungguh kita rasakan irup niki. Awak rage masih irup, kanak masih nyawe saq irup. Rage niki sebenarnya barang mati. Saq irup nyampe ya irup nyawe. Sangkaq wayan ajalun musamma, waktun wah kontrak irup bis, maka tesugulang saq irup niki. Pindah alam tao. Rage niki dunia niki. Yang pindah nyawa ojok alam baru, namanya alam barzah. Alam barzah nika awwalu manazilil akhirah, penembe manusia tama alam akhirat. Fa in naja minhu wa ma ba'dahu asyara man. Lamun solah nasib tama kubur, gambaran manusia solah nasib tama kubur, kubur jadi kebon surga. Kemben pun kubur jadi kebon surga? Karena libon dunia irup dengan pegawean saq gawe libon dunia, pegawean jurusan surga. Amanu wa amilus. Ada kalanya kubur jadi hufratan min hufarin niran. Jadi longkang api neraka, itulah nasib dengan saq sedu jok Allah Taala, dengan ingkar, dengan kufur, dengan musyrik, dengan syirik jok Allah Taala. Dia saq bernasib ya tama neraka. Maka kubur nggih persekop azab neraka. Mun dengan beriman, dengan patuh, dengan taat, insya Allah kita semua pelungguh sami, maka kubur persekop surga. Persekop ada persekot? Persekop. Bahasa Mung Raja persekop. Nggih. Tiang oleh Mung Raja. Oleh Mung Raja. Embungnya Raja. Di sebelah baratnya Pandan Duri. Di 500 meter tok balen tiang di tepi barat, sebelah barat Pandan Duri. Ya, desa tiang paling luwih karem. Mentoaq tiang liq Nguncang. Masya Allah. Kita kembali. Jari puq nirup manusia dalam tiap bija jari dalam tian inaq, wan saq tepinaq, pira kelain tepinaq? 4 bulan atau 120 jelo, ya pun tulang nyawa, baru nguit bijen. Nggih, tiang ibu liq bale, waktu saq periksa liq bidan, napi istilah saq tes USG aran? USG, ayo wah. Wah, mentinjot bidan anu. Bu, ini bermasalah, bayinya ndak bernapas ini, ndak bergerak sama sekali. Lah, ini segera ke Selong ini, periksa. Dong panik nih pembalik dia. Tenang, kedang sih. Leduknya. Pas uleq berembe ente nikaq tuan, tenang ari. Ndeqman tulang nyawa dan dia ntih bae uni dia. Nggih. Maraq jaga sejelo duduk. Maraq, iya, sekitar sejelo. Suang saq meriksa. Liq bidan nika. Nguit terus. Wah, nguit enggak tuan. Oh, berembe nguit? Keras pengetik, keras. Aku keras dia ni. Napi araq bidan nike ndeq niman ilmuan. Ini nih dengan ngui tetu ndeqman tulak nyawe, berarti ulun saq periksa ndeqman tulak nyawe. Kembe ndeqman tulak nyawe, ndeq neman pas 120 jelo. Meno. Pinaq seninan tiang panik terus, oh tenang ari, tenang ari, ndeqman tulak nyawe tiang, tiang panik. Nggih. Nah, irup leq tiang inaq. Irup leq tiang inaq nike ndeq sempurna. Ndeq na sempurna. Karena ndeq naraq, ndeq inges sama sekali. Karena akal ndeqman berfungsi, kan ndeqman sempurna. Penyerioqan, ndeq neman araq begitu. Sempit lo tao terjadi. Tapi itu pengitan, mbin kuti, mbin peteng, ndeq tao main sepak bola tu dah. Nggih, ndeq tao main TikTok tu dah alem nenda. Mele beTikTok, sungguh leq dalem tiang inaq. Wah, wah, wah. Berproses, mari berproses. Mule ndeqman sempurna pengitaq, wane-wane sere beleq, bija jari niki sere beleq, sempurna perengah, sempurna peneleq, tao lampaq, uleq ngampang, terus luten, terus lampaq, pelai, meno. Sampailah jari teruna nyalah, dedare nyalah. Sempurnalah akalnya. Maka di situlah manusia dibebani tugas menjalankan aturan Allah Ta'ala di bawah dunia. Nggih, itulah yang disebut dengan syariat Islam, aturan dari Allah Ta'ala. Ya kunci nampuq te mauq reda Allah Ta'ala tame surga. Karena manike, leq bawon dunia nike, tican ilmu Allah Ta'ala. Dan kita buktikan bersama-sama. Leq dunia nike irup ajalun musamma, bedoe tekontrak, bedoe tejatah, bedoe waktu. Ndeq selae-lae. Ie pun paranin dunia niki adalah alam bako. Alam pana, alam taoq napi juaq saq araq pasti ne sede. Saq irup pasti ne mate. Itulah dunia dan terbatas sekali. Sangat terbatas. Nah, kesenangan terbatas, irup terbatas, sehat nini dengan sehat doang, pasti naraq sakit nendah. Dengan berusaha nini bati doang, ini nendah rugi. Rugi. Dengan memperjuangkan cita-cita, araq berhasil, araq ndeq. Itulah dunia, jamaah. Itulah dunia. Laguq ie terima doang. Pokoknya diikuti dunia, dibawa di dunia. Nah, hari pula, lalu kemudian keterbatasan dunia, serba terbatas, kesenangan mataun qalilun, kesenangan dunia semendaq. Nikmat-nikmat dunia semendaq. Dari segi umur, umur tejatahan di akhir zaman, baina sittin wa sab'in, antara 60, 70 tahun. Itu umur ghalib namanya. Umur ghalib, umur biasa. Ie umur wayan mati, ya. Ie umur wayan bilin dunia, pindah alam, ke alam barzah, alam akhirat. Nah, lamun lebih oleh 70 tahun, itu namanya umur belo. Piran engkah umur belo? Engkah 120 aran umur belo. Itu umur yang istimewa. Lebih oleh 120, teparanin aran arzalil umur. Umur hina-dina, umur lengeh, umur ndeq bermanfaat, umur nyusahan, umur ngerepotan. Nggih. 120 umur penyerioqan, bei baloq ndeq tanda. Mbin kedok, mbin bute. Ya, penyerminan sih, itulah dengan toaq. Sirin toaq maraq kanak le. Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi. Nah, sere lingsir manusia, sere mengkanakan. Nggih, sere mengkanakan. Ie pun ndeq bengaq dengan-dengan toaq, nggih, girang cerewet, ya, girang pengomehan, kembuq, nendah, buran tersinggung, mula ie enten dengan toaq, dendeq sili. Inget, laeq, lude tiang berembe enten terungu rasa ni sinama, kekembuq tutuq balung. Nggih. Ie teinget nike, ujian berat, ibu-ibu. Laguq pahalanya luar biasa. Lamun tedait inaq amaq masih irup dalam keadaan umur belo, luar biasa. Itu ibadah tingkat tinggi lamun tao peseneng inaq amaq. Nggih. Birrul walidain afdalu minas shalah was shaum was sadaqah wal haji wal umrah wa jihadin fi sabilillah. Saq aran pahale batu jok inaq amaq. Solahan lebih afdol daripada sembahyang, puasa, bersedekah, beraji, berumrah, jihad fisabilillah. Luar biasa. Nggih. Oleh karenanya, perlu jari ilmu bareng-bareng. Begitulah kelampan dengan toaq, ya. Sering toaq lemaq sering cerewet. Ndeq kecuali mele nyunjut-nyunjut, lampaq-lampaq, pura-pura mele geteng inaq, ndaq. Geteng inaq bareh, ndaq. Ile-ile doang. Nggih. Ie enten ie inget laeq, waduh sama si kodeq, ndeq pirem-pirem inaq, mbe lain. Ojok keluarga, "Ih, tadi montor tie." Meno. Jok julun jangke, "Bare kontong tadi." Ojok sini telaga, "Ih, bare ketelep tadi." Ndeq pirem-pirem inaq. Nggih. Berangkat, kakuq ite, oh, belegen inaq tie. Laq kaja berangkat. Nggih. Meno siq tekeluluq isiq inaq. Tei peneq doke inaq te. Napi unin terus? Inaq te no. Ine inaq nakem. Temoh. Coba kire-kire lime pelinggih tei sin amaq. No sangka. Ya Allah. Nah, kita kembali dalam perjalanan irup, nggih. Di dunia terbatas sangka, araq wayan temili bilin dunia, jamaah. Dengan mele mate, nggih, lamun kendi toaq laloq, jaq melet mate. Kedue, lamun susah laloq. Ih, wah, susah laloq, mele mate. Atau sakit laloq. Jangke 15 taun ngember luntur-luntur. Lelah saq sakit, saq jari ngerunguq endah lelah. Itulah dunia terbatas, jamaah. Terbatas sekali. Nah, suhan saq bilin dunia, nggih. Maka manusia perlu tiang kita mali alam baru, namanya alam akhirat. Akhirat nika mulai tembe oleh sekarat. Kita sudah mulai melihat alam jaza, alam akhirat. Nggih, sangkan karenanya, lamun dengan bagus nasib, nggih, demi sekarat melet mate. Dia pun Nabi basa, "Iza ahabballah, iza ahabba liqa Allah, ahabballahu liqa'ahu." Sai-sai demen bedait kance Allah Taala, maka Allah Taala kayun santer kayun bedait kance panjang saq demen bedait. In kariha liqa Allah, karihallahu liqa'ahu. Lamun ndeq demen, benci bedait kance Allah Taala, Allah Taala endah ndeq suke, ndeq rede bedait kance panjang saq bedait kance nie. Saq ndeq mele, saq benci bedait kance Allah Taala. Tunasang Rasulullah sampe kenen bedait kance Allah Taala, ndeq mate kenen Rasulullah. Oh, mate. Sahabat lalu bebase, "Qalu, nahnu nakrahul maut." Selapuq kaji Rasulullah, ndaraq kaji mele mate, takut tutuq balung. Rasulullah, nane seninan tebalun, jari kamu tebait isiq batu. Anak jari yatim, jari Rasulullah, berembe bae rue mun araq amaq, lakar amaq tiriq ni tau rungu rasa. Dung sie kedar. Serembat bilin dunia. Selapuq tetakut, selapuq benci sareng mate Rasulullah. Ie basen sahabat. Nabi basen Nabi besar salam. Oh, basen. Innal mu'min iza tadara jahul basir. Mun dengan beriman ngiken sekarat, ie tuq perituq kabar gembira, ie tuq meli perituq surga. Nah, lamun pade perituq surga jaq telang muncang. Ya. Telang Lombok Tengah, telang dunia jari apa? Isiq solah. Sai tidak jari sekali asal dalam keadaan beriman. Nggih. Kanak searan akhirat nike alam bako. Dunia alam fana, akhirat alam bako. Kekel nikmat, ndeq niaq lalo-lalo, ndeq ne sede, ya ndeq ne berubah. Nikmat di akhirat eraq, di dalam surga buat kita yang uiddat lil muttaqin, saq tejanji siq Allah Taala, tame surga, taoq kakaq saq ndeq ne berubah-ubah, ndeq ne sede, ya, ndeq ne telah. Mbe kene mangkin. Leq dunia baruq tame matur irup semenaq. Ndeq tebani lain lalo endah. Leq akhirat lemaq leq dalem surga, ie tao kekel bakoq, an tahyau wa la tamutu abadan. Leq surga lemaq engkah ndeq mate-mate. Ie irup kanyan-kanyan. Khalidina fiha abadan. Ajrun ghairu mamnun. Paice nikmat saq ndeq telah-telah. Irup sekali-sekali, itulah irup kekel engkah ndeq mate-mate. Angkaq dengan keluarga saq ninggal dunia jaq selon mangkin. Dalem kubur jari kebon surga, amin, mudah-mudahan. Kenapa? Apalagi de tiang nang takut kari. Entah dulu apa di pengitan lemaq demi kemati, demi sekarat. Takut, daya takut ang temangkin. Tiang endah. Pangkin takut, cuma murah mak niki. Takut. Kembe mau takut, ndeqman pengitan saq ie tao. Nah, itu jawabannya. Lamun pengitan saq ie tao, kok telang terus dunia jadi apa? Leq surga taoq tirup kekel. Sekeq, ndeq te mate, mate. Kedue, leq surga taoq tiaq tican sempurne peragaan pelungguh. Saq laki nie taoq sempurne kegagah, saq bini ie taoq sempurne kenges diriq. Nah, leq pelungguh de tiang saq laki tepinaq dari bentuk peragaan maraq peragaan Nabi Adam. Sittuna zira'an, katas, keganggas, 60 asta. Kurang lebih 27 meter. Menu keganggas-ganggas. Ndaraq duntet-duntet percet. Ndaraq. Benjok-benjok, ndaraq. Teretang. Menu. Terus dari bentuk wajah buburan kita yang laki tepinaq maraq laki yang paling tampan leq bun dunia, saq pedasang siq manusia, itulah Nabi Yusuf alaihissalam. Jadi sehingga lemaq pelungguh tiang niki saq laki selapuq te maraq Nabi Yusuf kegagah. Kekatas maraq Nabi Adam, terus kegagah maraq Nabi Yusuf. Ya, saq pesek-pesek irung leq bun dunia, mancung leq surga. Nggih. Saq locong-locong tepenepeng. Nggih. Saq bulat-bulat putih merona. Nggih. Daraq dengan bulat leq surga. Terus dari segi umur, dari segi umur, maraq umur Nabi Isa saq taek jok langit. Salasan wa salasina sanatan. 33 taun. Umur mateng. Jadi saq laki mateng kegagah. Saq bini mateng kinges. Ibu-ibu lemaq, ibu-ibu lemaq jari dedare saq enggang-enggang kinges. Nggih. Engkah naraq jari balu. Engkah naraq dengan toaq endah, dengan lingsir-lingsir. Saq nyanyut-nyanyut mangkin leq bun dunia, ndeq bedoe pageran, lemaq tame surge, inges tetu balu. Maraq Siti Hawa. Siti Hawa wanita tercantik di bun dunia. Karena pernah hidup di dalam surga selama 150 taun. Bukan Nabi Adam. Wanita tercantik adalah Siti Hawa. Nah, keselapuan pelinggih ibu-ibu lemaq dalem surga, "Inna ansya'nahunna insya'an, faja'alnahunna abkaran, uruban atraban, li ashabil yamin." Selapuq dengan nine, jamaah bini, kepinaq, manik Allah Taala dalem Quran, surat Al-Waqiah. Kepinaq menjadi insya'an hunna abkaran, bikran. Selapuq jari gadis. Dedare, dedare teng-teng. Uruban, pencinta suami. Atrab, sebaya. Pade doang kebajang-bajang. Dedare beruq beleq doang. Inges tutuq balung. Nggih. Mangkin angkat leq bun dunia, lamun teaji akhirat, jamaah, aji surga, segale kekurangan di dunia ndeq kecewa. Ndeq kecewa. Nah, ndeq te kalah saing kedoang siq batur, ya, kalah saing te kemeleqan. Tebilin doang siq kemeleqan. Batur doang mau. Sabar, wah. Lemaq to leq surga to sempurne kinges diriq. Nah, kebajang. Kan kah ningkah kebajang. An tasyubbu wala tahramu abadan, selapuq te bajang terus, tidak akan mengalami toaq selaeq-laeq. Bajang, bajang luntur. Dunia tu terepot, araq endah waktun temolah. Lemaq leq surge engkah naraq repot, molah luntu-luntu, kanyan-kanyan. Nggih. Pengantenan bilang malem, engkah naraq dengan yaq tedait isiq hadas kodeq, hadas beleq. Ndaraq najis mugallazah, mutawassithah, mukhaffafah. Nggih. Dengan pengantenan ndeq perlu mandi junub. Penganten luntu-luntu. Nggih. Ndeq naraq KB tu. Ndeq perlu be-KB, ndaraq dengan ni bebijan, ndaraq dengan ni betian, ndaraq dengan nganak. Enggak tegawe pengantenan luntu-luntu. Pada basan kanyan-kanyan. Ie tu sempurna nikmat di dalem surge. Melengkapi nikmat leq bawon dunie. Saq penyebab tiaq repot-repot leq bawon dunie, leq surge engkah naraq dengan repot. Repot meriap meranyam, ndeq naraq dengan meriap meranyam. Makanan serba saji. Nggih. Tinggal daharangne doang. Demen daharang makanan minuman, ndeq terepot-repot nyugulang endah. Ndeq naraq dengan nei meneq, basen tiang. Ndeq naraq dengan nei meneq. La baulun wala ghaithun, ndaraq dengan kada hajat kode beleq. Nggih. Berembe ente? Nggih. Pertama, makanan leq surge endah ye ndeq naraq ye jadi apa sih, sisa-sisa. Apa istilahnya? Sisa jadi bewet, nggih, pada basan. Jadi kotoran. Nenten naraq. Selapuq daharan leq surge pada doang kenikmat, pada doang kemaiq. Nggih, buah-buahan ndeq naraq tolang. Pada kemaiq uleq luah sampai dalem. Nggih. Makanan tinggal ndaraq tolang. Ndaraq tolang teteh-teteh. Ndaraq tei peneq tu ndaraq. Ndaraq lendong, sang ndaraq lendong laguq pada doang kemaiq. Nggih. Nah, terus makanan minuman niki bilangan sugul, langan sugul leman al-irku useng, embek useng. Jadi lemaq, itu yang kita butuhkan di surga, bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam, makanan kita butuh untuk nikmat, makanan kita butuh untuk keringat, untuk useng. Itu kebutuhan penduduk surga nanti untuk makan, pertama untuk nikmat, kedua untuk useng, keringat. Karenanya makanan surga tidak ada yang mengenyangkan. Ndeq naraq dengan besuh. Kembeq mun dengan besuh, sede nikmat terus. Coba silaq lamun udah besuh. Berembe-berembe ruen julun silaq. Dulang, weh, wah. Jangke atasan isiq pelungguh saq melinggih, katas dulang, surne, lengkap isin. Laguq lamun besuh ini maiq. Nah, saq petelang nikmat engkah naraq. Karenanya dengan besuh di surga ndeq naraq. Nikmat kanyan-kanyan. Nah, ie perlu aji akhirat niki. Nah, terus demen sugun useng leman rege embek seniki nggih. Tipaq ie pendiq rege, basaq awak, basaq rege, milu basaq pakaian, useng nike berembe engke sengeh, atyabu minal miski. Sengehan doang isiq sesengeh-sengeh minyak sengeh leq dunie. Mbe minyak sengeh leq dunie paling sengeh, masih lemaq sengehan useng kelelek. Angkaq lemaq ndeq perlu Rexona Manpower. Nggih. Kelelek lemaq ndeq naraq bedoe bulu. Molon bulu kelelek darah. Nggih. Bulu nirung engkah naraq. Kanak tingengeng engkah naraq. Tai-tai niki engkah naraq, Bapak Ibu, di ragam pelungguh lamun dalem surga. Tain mate perikiq engkah naraq. Tain kentok engkah naraq. Tain ngenge engkah naraq. Tain gigi engkah naraq. Pepsodent tidak dibutuhkan. Wah, tertutup nah produksi di surga. Dibutuhkan. Nggih. Taoq naraq bulu, bulun ulu, tendes, polah kei, laki bini polah kei. Basen di polah kei pada, nah, polah kei. Ikal maya. Alis nyeririt. Bulun mate sentik. Wow, aduh. Mate melong-melonjah daraq dengan penyik-penyik. Pan penyik. Irung selapuq mancung daraq dengan pesek-pesek. Meno kesempurnaan telema. Ie tu sempurna segala-gala di surga. Nggih. Nah, pendah peragaan tadi ya. Terus ibu-ibu, demen tiaq sugul useng, useng pendiq ye pebasaq rege awak, awak rege semula sengeh bersih, sirin sengeh, sirin bersih. Pakaian saq tebaq pebasaq isi useng, pakaian saq mula bersih, mones, bersih, sengeh, sirin bersih, sirin sengeh. Sangkaq ndeq naraq dengan mupuq di dalam surga. Baru saq ngerepot-repotang nungkah naraq di dalam surga. Deterjen tidak disiapkan. Rinso Daya tidak diproduksi lah. Ndaraq. Nggih. Terus ndeq perlu mandi, mesiraq, ngerepotang doang no. Nah, pian mandi ndeq naraq kotoran, ndeq na sama sekali. Najis, kotoran, termasuk hadas, nenten araq. Nggih, cukup isi useng saq sugul, ie jari pesengeh saq mula rege sengeh, ie jari pembersih saq mula rege engkah naraq ketombe. Nggih, sampo anti ketombe tidak dibutuhkan. Aru molah tegati nggih. Maupun ndeq, meriapen ndeq, nggih, petian ndeq, nganaken ndeq, neneq kaji aru molah tegati. Nggih. Garing daharan doang. Demi daharan ndeq tulak, repot, ndaraq WC tu. Nggih. Ya kada hajat, ndaraq dengan baol, gaid, ya kada hajat kodeq maupun beleq. Aru molah tegati. Ndaraq dengan kotor-kotor, kotor zahir, kotor batin. Kan araq dengan seling talon atian. Nggih. Karenanya, liq bondo niki serba terbatas. Silaq ikuti aturan neneq, lamun uji siq musibah, sabar, uji siq nikmat, syukur. Nggih. Ndeq selapuq dengan, ya, jari nyaleg, mangkin selapuq jari anggota dewan. Nggih. Pasti lueqan ndeq jari, lueqan jari. Ah, sekecian saq jari. Saq jari ne besyukur nikmat, amanat, solah-solah ente, lamun jari, ne besyukur. Dengan syukurnya kok muai dan neneq tame surga. Saq ndeq jari sabar. Lamun batur mauq sok makan ite. Nggih, mauq pahala sabar. Pahala sabar luar biasa. Beleqan pahala sabar siq pahala syukur. Nggih, sabar, ndeq omehnya tim sukses. Saq ndeq mauq ne sabar, dengan sabarnya mauq riden neneq. Berarti lamun mauq riden neneq, saq menang tame surga karena syukurnya, saq kalah tame surga karena sabarnya, maka saq menang kance saq kalah selapuq tame surga. Jadi kembe ni jadi tim sukses ni bekewah. Nggih. Mulaian dan dunia, jamaah. Mulaian ndeq diniq selapuq saq yaq tegaweq ni berhasil doang. Silaq bae lamun berusaha. Wah bati, wah terugi. Papah bati, alhamdulillah. Ya, mauq nikmat, deme tican nikmat bebati, buayan tiaq bezekat, silaq, luma liq batur, tanjaq, icaran te besyukur. Dengan syukur saq bebati, bing tame surga. Saq jari pocon, saq jari rugi makun, ya, diriq mele matiq diriq. Ya, sabar-sabar. Nggih, ndaq karena susah matiq diriq. Sekarang dengan matiq diriq, beli dosa beleq, Ibu. Sai-sai matiq diriq, bahwa api neraka jahanam, positif tame neraka jahanam. Lamun matiq diriq dengan cara gantung diriq, siapa penggantung di neraka, digantung selaeq-laeq. Khalidina fiha, mukhalladan fiha abada. Lamun dengan matiq diriq dengan racun diriq, hati-hati. Ndeqn sabar liq ujian musibah, baruq ndeq bilin siq kemeleqan. Nggih, poro-poro ninem racun. Mate terus, barang kesejang masalah. Mun dengan matiq diriq dengan minum racun, pi ya diisuq mun di dalam neraka jahanam siapang racun ni entonon selaeq-laeq. Khalidina fiha abadan, mukhalladan fiha abadan. Bahaya ile-ile, jamaah. Ndaq, barang ki maiq-maiq no. Sabar, permun pahala sabar. Lemaq liq surga pun temauq. Pahala sabar terus, kan araq musibah, ndaraq dengan susah, ndaraq dengan bilin siq kemeleqan. Ya tun sempurna pemerariqan manusia. La khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Suasana leq dalem surge ndeq naraq in takutang, ndeq naraq in khawatirang. Ie tun sempurne pernikahan manusie. Engkah naraq dengan takut beseang, ndaraq dengan beseang dalem surge. Di dunie kan selapuq takut. Ndaq-ndaq tepetang kance. Maduq jari. Di surge engkah naraq situasi saq bing takut. Takut beseang engkah naraq. Takut ndeq mu merariq. Selapuq manusie laki bedoe sebinian, selapuq manusie bini dalem surge bedoe selakian. Walaupun leq dunie saq bini jari dermos, dedare mosot, atau bebalu mosot muri. Ndeq, nini mu merariq. Sabar, sabar, sabar. Yang penting amanu wa amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun. Yang penting leq bawon dunie teberiman, beramal soleh, ikuti aturan Neneq leq bawon dunie. Ie toq tetuji siq musibah, poq sabar, toq tuji siq seneng, apoq tie besyukur. Nggih, lemaq to engkah naraq ujian musibah di dalem surge. Nenten naraq sama sekali, nenten naraq. Musibah sakit, ndeq araq dengan sakit. Antah siu, ala antas kamu abadan. Lemaq leq dalem surge, ibu-ibu, engkah naraq dengan sakit. Seleme engkah naraq. Sakit zahir, sakit batin. Segala macam penyakit nenten naraq. Dengan sehat selaeq-laeq. Ie tun abadi sehat, ie kenan ajrun. Sehat abadi, ndaraq dengan sakit. Irup abadi, ndaraq dengan mate. Bajang abadi, ndaraq dengan jari dengan toaq. Sere laeq, sere bajang doang rue. Bikin sere inges, beromboq inges, beromboq gagah saq laki. Nggih, ibu-ibu. Saq ndeq mauq jari kadus, apalagi jari kepala desa leq bawon dunie, apalagi jari camat, ndaraq enten jari ape-ape, sabar julu. Lemaq leq dalem surge, a'tainahum mulkan aziman, man Allah Taala, leq dalem surge lemaq selapuq manusie tame surge, kedudukannya seperti raja-raja besar. Nggih, kita yang laki, kedudukan kita menjadi raja-raja besar. Toq molah tetun ndeq ngerepotang. Lamun jari dengan raja leq bawon dunie, araq bates mbe kedue lelah kecirang rakyat. Mun ndeq kulu enten tedemo enten dah. Nggih, suruq entun. Lamun leq surge, kedudukan manusie tame surge saq laki seperti raja-raja besar abadi ndeq tao telah selaeq-laeq. Nggih. Ndeq tepikirang rakyat. Seneng-seneng lonto. Saq ini pikirang rakyat, rakyat ndeq araq. Senine doang saq lueq laloq. Nggih. Angkaq ari-ari saq bajang-bajang terune-rune, ndaraq dateng terune-rune. Nggih. Oh, mesan terune. Nggih, nggih. Sabar. Nggih. Lemaq leq dalem surge, mun ndeq mauq merariq leq bawon dunie, leq surge toq tepuasang. Ndaraq jamaah laki ndeq bedoe sebinian, bahkan nyelegaq tetun. Aqallu min zaujatihim arba'u alafin min hurin in, paling kurang jari sebinian pelungguh saq laki-laki lemaq 4000 dedare, teng-teng bidadari saq teng-teng, nggih, dare saq nganggang kinges. Ndeq ngentu tendah no, ndeq nai. Neneq kaji. Ie sengeh kelelek. Selapuq untuk tetembuk, selapuq untuk na sengeh. Apa giliran 4000, Mbak Sen? Saq bing terepot, ndeq naraq tukang baru. Saq bing telelah, ndeq naraq. Saq bing ndeq sakit, ndeq naraq. Nggih, kembeq, kan paling kurang saq matur baru. Paling kurang 4000. Nggih, berarti Bapak Tuan niki. Sangkaq sabar julu. Tiang pada ibu-ibu niki terbatas gati jamaah laki niki, bapak-bapak. Tiang pada saq laki niki empat jatah tiang pada niki. Laguq tarik teruan sekeq-sekeq doang. Araq bedue niki? Araq nggih? Tiang sekeq, jatah tiang caring telu. Di dunia niki jemaah. Kemelet tutuq balung. Laguq ndeq tebani. Sai takut bareh makan uleq-uleq kesentingan telawan. Mun sediah pengemeqan, mun ngantes, mun ndeq ngantes, kotong, mun ndeq kotong, meaq. Adeq ketaon ate angen. Oh, ile-ile doang. Lamun sabar, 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 sabar. Lemaq wali surga tuan saq lueq. Nggih, nyelega. Ya Allah, tiang di tahun 2018, dari 16 sampai 18, 2 tahun setengah, tiang aktif tugas PNS di SMA Terare. Mangkin jaq sudah di rumah, tiang pinaq SMA sendiri di rumah, pondok pesantren, oleh Pak Gubernur, SK tiang untuk tugas di pondok pesantren sendiri, tapi tetap tercatat sebagai karyawan di SMA Sutrara. Apoq tiang matur, kan tiang jari pembina intak bilang jelo, jam 7, oh, kumpulan bijajari. 900-an ulun tiang. Nggih, terus saq laki noleh sebelah ate. Nggih, saq bini noleh niki kiri. Lueq andang saq bini. Sekitar 400 saq laki, sisa niki saq bini doang. Silakan atur safnya, kita mulai intak sholat duha, setelah itu nanti kita kajian mana-mana 5 menit. Begitu tiap hari ya, Pak. Ndak usah tiang tandaq, saq bini. Kan darah baru beli doang. Ini ndak bekeket. Ini kaji. Meneh-meneh, inges-inges. Ini kaji. Oh, ini. Oh, sabar, awak, sabar. Sabar, sabar, sabar. Bani bae. Oke. Nah, lemaq Bapak Ibu liq surga, cara lemaq ndeq naraq saling talon atean. Bekeq model ndeq tegilir. Nah, itu bedanya. Ya, beda. Liq dunia tegilir, saq mauq nikmat saq ngipin giliran. Saq ndeq mauq giliran nongaq nangin. Hayalan ne penggawe betul. Iya, biasa banteng kenyang terus. Ih, wah, panas, beda aja ke sini. Betimpa liq lolong puntiq, kotong kena puntiq sini. Panas, besuruq dadang ke sini. Hayalan batur sapa digawe. Itulah dunia, jemaah. Iya, pok ndeq tao tepemadu. Sangkaq niki bapak-bapak saq bedoe badong, badong nyempah Tuhan, ya tiang beng melet ngelunsur lamun araq. Badong sempah Tuhan, laguq berembe-berembe kepinter temen Tuhan, nggih. Ndaq sampe liq sekeq bale tao teperembun. Due telu makruh hukum. Sekeq bale makruh hukum. Lain kamar. Kembe? Sebab bareh begang ngerisik paren ke berceret tu. Isiq kamar sebelah. Menjaga perasaan. Sebaiknya lamun due seninen, due bale. Telu seninen, telu bale. Empat seninen, empat bale. Kasur empat, selepuq empat, gas empat. Segala nambah icara. Oke. Lamun sekeq kamar tao teperembun seninen, due telu, siq pinter laloq tesaq metuhang, wah mauq ilmun buit bebek, preman bebek, umpama isiq cepet metuhang, laguq lamun sekeq kamar tao nie uleq tengaq tu. Seninen uleq kiri, uleq kanan. Hukumnya haram. Nah, diingat niki, haram hukum. Kembe pun haram hukum, menjaga perasaan. Kan bareh tentu araq jari pemain, araq jari penonton. Ya, ndeq kanggo no. Haram hukum, ndeq kanggo. Berembe-berembe kecepet metuhang, kepinter metuhang. Haram hukum lamun sekeq bale, sekeq kamar. Sekeq bale lain kamar, makruh menjaga perasaan. Nggih, ni araq kepala desa, ndeq sebut kepala desa mbe tao, ya kan meno. Nggih. Kurang solah rapet laloq endah. Bareng leah eno. Medu. Bareng leah. Papah saq giliran saq sekeq, lemaq-kelemaq, sengajan sebuq bulun. Padahal ndeq noh kembe-kembe. Mun terus nyakan di juluq, kan sekeq leah. Kan ie tuh saq beneng lalo deden, saq gitaq medu basaq bulun. Cerite kayak niki. Nggih. Angkaq lamun ndeq temeduan, ndak coba-coba. Nah, lamun leq surga lemaq, jaq ndeq tegilir care. Berembe enten sekeq tebabar, selepuq berirap. Muq nyacap. Meno. Demen berirap, meno kenikmat saq sekeq, sekairan meno kenikmat. Dit kedue, timaq njaq sekeq selekian, medun seberngong, kan baru 4.000 paling kurang. 10.000. Bahkan seren lueq medun leq surga, seren atas nikmat. Itu beda. Lamun keciq medun dengan leq surga, ibu-ibu kecewa ndeq jari, karena keciqan nikmat. Ibarat tile lamun 5 watt kan kodeq nyalen, nggih. Lamun 100 watt nyembar. Nggih. Seren atas nikmat. Raun kando, lamun ne keciqan ragi rengot, ndeq mesti mai. Seren lueq ragi rengot, seren anyir. Seren nikmat. Meno leq surga req, Ibu. Sekeq tebabar, selepuq berirap, dit ndeq nuah merase tebilin isiq selekian. Nah, itu bedanya. Nggih. Dit demen berirap, ndeq niniq telang irap, neket nikmat. Ndeq telang-telang. Berembe nyeni sering telang ya? Ndeq naraq sering telang ya. Nah, itu bedanya. Ndeq sedu, contoh. Coba maraq kelueq teniki, araq kanjen pira niki? Araq kanjen 300 jaq ruan nggih. Araq nggih. Kurang lebih julun sila. Mangkin tebagi TV pada sekeq, kemudian tesetel on TV, channel TV One, walaupun TV One memang beda, lagu acaranya satu, Pak Jokowi di Jakarta pidato kenegaraan, setel TV, 300 TV, pira jari Jokowi? 300. Kan mesaq Pak Jokowi di Jakarta pidato. Tesetel TV di Jakarta 300, maka pengitanlah Pak Jokowi 300. Coba romboq malik 300, pira TV jari? 600. Beromboq Jokowi? Beromboq. Saq 300 mule pengitan Jokowi, kan 300 TV. Demen teromboq 300, 600 TV tong pengitan Pak Jokowi. Pada doang ruan? Nah, padahal kan sekeq Pak Jokowi. 1.000 TV tesetel, 1.000 lah lingon Pak Jokowi. Pada doang ruan. 10.000 TV, 10.000 Pak Jokowi pengitan. Ibu-ibu. Mbe naraqan dedoyang TV sekeq siq TV due? Ah, berarti medu pikiran pelili. Beda, coba silaq. Lamun TV saq doyang pelungguh, araq leq kamar tamu, araq kamar tidur, araq leq pawon, araq leq WC. Ya, kan ndak ketinggalan berita kita. Inggih, soalan tebengkeh, ndak akan ketinggalan berita. Zionis Israel saq bombardir isiq Palestina. Wah, soalan-soalan dekada hajat, oh, kita tidak ketinggalan berita karena TV di julu. Coba di kamar tamu doang tahu. Kan susah bare. Apa cerita tadi baru? Lelah. Ndeq teseriuq angen dah. Nggih, berebutan den dah. Mben hebatan dengan beli TV empat isiq sekeq di baru. Empat. Waduh, kena ni. Nah, begitulah eraq leq jelo kiamat leq surga. Saq jeleng-jeleng leq bon dunia sabar. Lemaq selapuq dengan tame surga, selapuq dengan tame surga, yaq tican kaplingan tanaq surga minimal asyra amsalid dunia, 10 kali lipat dunia tegale. Muq tanaq surga ndeq maraq tanaq Muncan, tanaq Muraje. Tanaq surga pinaq minal miski, uleq minyak saq paling sengeh, minyak kasturi sini pinaq. Sangkaq kesengeh surga, perjalanan masirata syahrin, perjalanan sebulan, wah ngamper rambut. Oh, bahkan min masirati alfi amin. Perjalanan 1000 tahun, saudara. Menu kejauh taoq surga, tercium sudah baunya, isiq sengeh surga. Saking leq surga ndaraq bas, ndaraq doro ruo, ndaraq kotoran. Saq leq dalem surga, enggan tuh manusia kance jin saq tame surga, kance malaikat. Nggih. Kan araq sempiq tawat, awisan, tejaga. Ye tuh bebas dari segala musibah. Gunung meletus, engkan araq gunung meletus. Segara tuh ketelep, engkan araq. Koko tuh teleh, engkan araq. Mobil kendaraan, engkan araq belamperan. Kapal terbang, engkan araq eteri. Nggih, lemaq jadi kendaraan min amali soleh markaban lah. Leman amal jariah, amal soleh kita, leman pahala sembahyang, ya jadi kendaraan. Leman pahala puasa, jadi kendaraan. Leman pahala pelungguh saq ngaji, jadi kendaraan. Saq aran pahala, ma tasytahi anfusukum. Napi jaq hajat, napi jaq keperluan dia jarin, jamaah. Pahala sembahyang nika lemaq, ia jadi kemenah kubur, sirajan fi qabrihi, ia jadi pegeluh kubur, wasi'an madal basyar, sepengitaq mata, menah tandur kalah ke jelo. Nggih. Kegaduh kubur, julung muri kiri kanan, sepengitaq mata, wasi'an madal basyar. Begitu. Lemaq demi sungguh dalam kubur, menuju padang mahsyar, maka di situ Allah kelebihan. Ya. Ia jadi kendaraan. Kendaraan leq saq eraq kali sekali, saq tepinaq Allah Taala, leman ibadah kita, leman pahala debakti jok inaq amaq te, leman pahala derungu rasan bijajari, leman pahala pelungguh ibu-ibu saq bakti jok selakian. Rembik beleq pahala debakti jok selakian ibu-ibu. Ayyuma imra'atin khadamat li zaujiha biniyatin sholihatin, biniyatin shodiqatin wa ikhlasin. Sai-sai jemaah bini bakti taat jok selakian. Ikhlas pete boyaq ridho Taala melalui bakti jok selakian. Kataballahu laha alfa hajatin wa alfa umratin. Pahalan pada kebeleq kance yang berhaji 1000 kali, umrah 1000 kali. Meno ibu-ibu, lemaq te aje khusus niki kajian sosial. Mudah araq nasib mari kiring pelungguh tumben ke tiang. Nggih. Molah nyelalu jok mentoaq ni atas. Ni ari Ustaz Fajri, ya, tumben dait nomor HP. Nggih, insyaallah mun araq nasib tiang ngiring pelungguh masih kayunan, lemaq te aji khusus bab ibadah hubungan kance Allah Taala, kance hubungan kance panjak Allah Taala, hubungan silaturahmi. Seharus solah pot murid neneq, kadi Allah Taala harus solah, kance panjak neneq harusne solah. Adeq jadi manusia solah, mauq rida neneq. Insyaallah, lemaq kali sekali, insyaallah. Kirang jaga nasib tiang pelungguh, pot haji khusus tentang bab ibadah. Jurusan surga. Nah, jadi sepintas kilas, ya, gambaran surga sekali sekali, itulah balasan yang terbaik, yang kekal abadi dalam segala kenikmatan di dalamnya. Nggih. Lamun bicara surga ni bisbih jamaah. Laguq minimal, lamun tiang iring ngaji tentang akhirat surga nika, ndeq kecewa di dunia. Segala kekurangan di dunia, terima. Masih juaq yang sugih-sugih empelot jaq endah kan. Pada kerja dengan jelas. Ndeq ntaraq taun jauq jaq endah. Nggih. Saq maman bilin seninan yang gemas bae milu dengan. Nggih. Cuma nangis jangka bokon dia mambe nyiwaq antek poleh sedih endah. Saq ninan endah juluan mate bilin semaman. Ndeq mele dia nangis-nangis juluan bokok-bokok sokne beruali mentoaq nono. Menuju lu kan. Mele bae milu. Nggih, alur, senina siq tebilin, semama siq tebilin, dunia siq tebilin. Laguq saq pengitan, saq jauq solahane siq dunia. Jadi apa dunia terus? Surga tipaq, sugih. Oh, ane di jeleng, sabar jeleng. Ane segala kecewaan mau di dunia. Terima wah semendak di dunia. Lemaq abadi kekal nikmat dalam surga. Amin. Berbesar hatilah kita. Mungkin di dunia kita penuh dengan musibah dan uji. Sabarin aja. Lemaq di dalam surga tu abadi kenikmatan. Kehidupan yang abadi kekal dalam kenikmatan. Darun Naimil, mudah-mudahan kita amin. Allahumma amin. Tampi asih atas perhatian, mohon kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma rzuqna ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa amalan mutaqabbala wa mulkan aziman wa syifaan min kulli da'in wa bala. Birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Allahumma tawwil a'marana wa sayyid sadana wa nawwir qulubana wa sabbit imanana wa wasi' arzaqana wa balligh maqasidana wa atim bis solihati a'malana wa adkhilnal jannata ma'ana bi ghairi hisab. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma shalah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Fatihah.